Sslam Ṛebbi di fell-awen. Bonjour, azul. Tagi d tadwilt Lḥudud n ddin, anda Ccix Racid, limam n lǧameɛ n tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, lǧameɛ n Ccix Arezqi Ccerfawi, neɣ lmesǧed Ccix Arezqi Ccerfawi, ad ɣ-id-yawi kra n wawal ɣef kra n temsal icudden ɣer tamɛict-nneɣ d wamek i netteddu deg ubrid Ṛebbi ad ɣ-id-iwelleh ɣur-s. Ddut-d yid-neɣ ad nwalit tadwilt n wass-agi. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ccix-nneɣ Lḥaǧ Racid, bɣiɣ ad k-steqsiɣ tura ɣef ṣṣiyam, iteddu-d Remḍan, mreḥba yes, gar-aneɣ kra n wussan, ur yewwiḍ ara tura ccher. Aql-aɣ diɣen di Ceɛban, yettili-d diɣen ṣṣum deg-s. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef ṣṣiyam, ladɣa, neɣ surtout, akken qqaren s trumit, anwa ara yuẓumen, i lweqt i ilaq ad yebdu yiwen ṣṣiyam-ines, amek ara yuẓum, d temsal icudden diɣenni lmusinnin neɣ imɣaren, wid ur yezmiren ara, amek ilaq ad qablen ṣṣiyam, amek diɣenni imawlan-nsen, ma tella lfidya neɣ kac ḥaǧa ɣef ṣṣiyam ma yečča, ma tzemreḍ ad ɣ-id-tawiḍ akk timsal-agi, ad tent-id-tesfehmeḍ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tamezwarut, ad nsellem kamel ɣef yigad i yettabaɛen lḥiṣṣa-agi-inek, Tout sur Tizi. Ad ten-iṣer Ṛebbi, keččini kadalik, ad k-iweffeq Ṛebbi ɛezza wa jalla. Xaṭer nekkini aql-i leḥḥuɣ lǧanaiz, ttmagareɣ lɛibad, qqaren-iyi-d, ɛṭit ṣṣeḥḥa, nettwali ddurus i txeddmem i leǧwameɛ n nnacaṭ. I le site-agi, Tout sur Tizi, surtout, surtout, ttcekkiren-d akk lmeɛlumat fima ixuṣṣ igad yetweffan, ad ten-irḥem Ṛebbi, akk ayen iḍerrun di Tizi Wezzu. Ṣafi, ncallah Ṛebbi, ad k-ifk Ṛebbi laǧer, ncallah. Wagi d laǧer n lxir. Tis snat, ilaq ad neɛlem aql-aɣ i ccher n Ceɛban. Ass-agi d larebɛa, 15 i Ceɛban. Kuni nufa-d timɣarin-nneɣ semmant-as i wass-a deg ccreɛ, i tetɛellmemt ass n qessam, yeɛni laylat nniṣfi min Ceɛban. Ccher-agi n Ceɛban, ad d-ḍekreɣ kan yiwen lḥadit ṣṣaḥiḥ i d-iḍker Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg lbab-agi, yenna-d: ذاك شهر يغفل عنه كثير من الناس بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، وأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. Nnabi ɛalayhi ssalam yenna-d ccher-agi n Ceɛban, xilla lɛibad i iɣeflen. U ccher-agi n Ceɛban d yiwen n ccher anda i ɣ-d-ifka Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg ssunna-ines, ilaq ad nderreb iman-nneɣ i wakken ad nesteqbel ccher Ramaḍan. Daymi ur ilaq ara lɛebd ad iɣfel i ccher-agi n Ceɛban, 15 n yum-agi imezwura neɣ 20 yum-agi, ilaq ad yuẓum akka linsan ɛla laqal yiwwas, yumayen, 3 eyyam, i wakken ad iderreb tanefsit-ines, ad testeqbel ccher Ramaḍan. Ad ikter linsan deg listiɣfar, i wakken ad yesɛu listiɛdad, ad iheggi lɛebd iman-is i ccher n Ramaḍan. Nnabi ɛalayhi ssalam iqqar-d ccher-agi ɣeflen fell-as lɛibad, illa gar ccher n Sidna Raǧab akked Sidna Ramaḍan. Ccher-agi ttwarfaden leɛmal ṣṣaliḥa ar Ṛebb lɛalamin ɛezza wa jalla, ama d taẓallit, ama d listiɣfar, ama d ṣṣiyam, ama d ṣṣadaqa. Yenna-d nekk bɣiɣ mi ara yali lɛamel-inu ṣṣaliḥ ar Ṛebbi ɛezza wa jalla, ad cehdent fell-i lmalayka belli nekkini aql-i d anuẓam. Min beɛd ad nesteqbel ccher n Ramaḍan. Ccher n Ramaḍan isemma-yas Nnabi ɛalayhi ssalam ccher n lumma. D ccher s i d-ixeṣṣ Ṛebbi lumma n Nnabi ɛalayhi ssalam, deg-s lxir ameqqran, ama g laǧer, ama g lḥasanat, ama g ɣufran n ddunub. Ṣafi, lɛebd ilaq ad s-iheggi. Nekni mi ara nɛeḍḍem yiwet lḥaǧa, nettheggi-yas, ama d tameɣra, mi ara k-yini lɛebd, han yusa-d ccher Ramaḍan, ilaq ad tbeggseḍ, i s-neqqar s teqbaylit. Nnabi ɛalayhi ssalam, teqqar-d Ummana Ɛica: كان إذا دخل العشر الأواخر من رمضان شد مئزره، bimeɛna yettheggi-yas. U nekni tura aql-aɣ waḥed cehrayen ayagi, lḥemdulillah, ansi tɛeddaḍ ad k-inin: ah ya ccix, ahan qrib yewweḍ Sidna Ramaḍan, ncallah ad t-nuẓum s lehna, bac ad nwali lmujtamaɛ-nneɣ ineslem, ittak lmawasim-agi n lxir lahemmiya lbaliɣa. Acu ddeɛɛun? Ad k-inin han yewweḍ Sidna Ramaḍan, ideg Ṛebbi ad ɣ-d-yaf bxir, ideg Ṛebbi ad t-nuẓum bxir. U Nnabi ɛalayhi ssalam deg ssunna, illa mi ara yekcem ass amezwaru n Raǧeb, iqqar: Ya Ṛebbi ɛezza wa jella, ǧɛel-aɣ lbaraka i Raǧeb akked Ceɛban, u ssiweḍ-aɣ-id Ramaḍan, ad nuẓum bxir wa ɛla xir. Idan, lḥemdulillah, lumma d tineslemt, deg-s lxir, ferḥen akk بقدوم شهر رمضان, ttheggin-as ama nefsiyan, ama diniyan, ama ijtimaɛiyan. Tura Ramaḍan, ilaq ad neɛlem d acu d Remḍan. Remḍan-agi, mi ara yili lɛebd ad d-yini uẓameɣ, lmefhum-ines, aql-i ǧǧiɣ lumur n lḥalal i ɣ-d-icerreɛ Ṛebbi subḥanahu deg useggas kamel, deg imi ara yedden lefjer alamma yedden lmeɣreb. Qqaren-as هو الكف عن جميع الشهوات. Ad yeǧǧ linsan lmakla, ad yeǧǧ linsan tissit, ad yeǧǧ lɛebd ineslem les désirs-ines, yeɛni ccahawat-ines i yellan d leḥlal gar-as akked lehl-ines, ad yemsek fell-asent i lefjer alamma d lmeɣrib. Wagi qqaren-as lɛebd anuẓam. Lɛebd-agi ṣṣaim, Ṛebbi ɛezza wa jella iḥemmel lɛebd-ines. Asmi d-ixleq bani Adam, ixleq-aɣ-id d ṭṭabaqat. Ixleq-d bnadem, linsan, ifka-yas leɛqel, ifka-yas ccehwa. Ixleq-d lmalayka, ifka-yasent leɛqel bidun ccehwa. Ixleq-d lḥayawanat, ṭṭabaqa tis tlata, ikkes-asent leɛqel, ifka-yasent ccehwa. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, deg waggur-agi n Remḍan, yebɣa ad iǧerred bani Adam deg ccahawat, ad yuɣal yettemcabi ɣer lmalayka, ad yuɣal yesɛa leɛqel i lefjer alamma d lɛica, alamma d lmeɣreb, ɛafwan, ad s-ikkes ccahawat-agi, ad yuɣal yuẓam, ad yuɣal yettɛici kif kif netta d lmalayka. Yuẓam, إني نذرت للرحمن صوما, ur isett, ur itess, ur yestajab lɛebd ineslem i nnazawat-ines, i ccahawat-ines, ad yuɣal ad irfeɛ Ṛebbi deg lmaqam-ines aniɣer? I lmertaba n ladamiya, lmertaba nnuraniya n lmalayka. Ad yuɣal linsan, ay atmaten, nnefs-ines, لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Mi ara yuẓam bnadem, ad yettḥussu ciṭuḥ i tnefsit-is, yetteffeɣ-d nnefs-ines karih cwiya. Tella rriḥa ur nḥemmel ara, n lkaraha. Tanefsit-ik yettraḥ ciṭuḥ. Walakin ɣur Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, nnefs-nni-inek iɣleb rriḥa n lmisk ar Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Idan, melmi ara yili lɛebd iqreb ar Ṛebb lɛalamin, makken ara yili yuẓam. Ṣay mi ara yili nuẓam, aql-aɣ neqreb ar Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella, i ɣ-id-ixelqen, nḍuɛ-it, ur nhedder ara lɣiba, ur nhedder ara f lɛibad, ur nettawi ara nnamima, ḥetta ma iruḥ-d linsan a ɣ-id-isebb, neɣ a ɣ-id-yini yiwen wawal ur nelhi ara, a s-tiniḍ: "A wlidi, leɛnaya-k, biɛed-iyi. Nekk aql-i uẓameɣ, ḍuɛeɣ Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jella. Aql-i melkeɣ idammen-iw, ur ttzeɛfeɣ ara, ur feqqɛeɣ ara. Aql-i deg lḥaḍira, aql-i kecmeɣ deg zzumra n ṣṣaimin, deg zzumra n yigad umi yeɛfa Ṛebbi ɛezza wa jella." Xaṭer ṣṣiyam-agi, kul lḥaǧa, mi ara k-ixelleṣ Ṛebbi ɛezza wa jella, ad k-ixelleṣ, walakin ad k-ixelleṣ bidaraǧa, yezmer ad k-tekcem i lɛam-nni-inek rriya, tẓalleḍ walakin medden tẓulleḍ. Truḥeḍ ɣer lǧanaza walakin medden truḥeḍ ɣer lǧanaza. Ad tessemṣalḥeḍ gar sin, ɛelmen lɣaci. Ad truḥeḍ ɣer lḥeǧ, ɛelmen lɣaci. Ad truḥeḍ ɣer lǧihad, walakin lɣaci. Walakin mi ara yili lɛebd yuẓam, am wi t-id-iwalan, d sser, ḥaca Ṛebb lɛalamin. Daymi Ṛebbi yeqqar-d: "كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به." Anuẓam d Ṛebbi ara t-iǧazin. Ifteḥ-as Ṛebbi yiwet n tewwurt, yeqqar-as Ṛṛeyyan, ihegga-tt Ṛebbi ɛezza wa jella i yinuẓamen. Yeqqar-d Nnabi ɛalayhi ssalam: "Win ara yuẓumen yiwwas fi sabilillah, ad yesbiɛed fell-as Ṛebb lɛalamina times lmasira n 70 sana." Yiwwas ma tuẓameḍ fi sabilillah. Anfeɛ tura lɛebd ineslem, mi ara yili yettuẓum 30 yum lillah tabaraka wa taɛala, ccehr n Sidna Ramaḍan. Idan Ramaḍan d ccehr ameqqran, gar yili lɛebd ad iweṭṭed ṣṣila-ines gar-as d Ṛebbi i t-id-ixelqen. Tumma ṣṣiyam-agi fi d-nehder, ilaqen-as ccuruṭ. Ccerṭ amezwaru i wakken ad yuẓum lɛebd, bnadem, tamezwarut, ilaq ad yili d ineslem. Tis snat, ilaq ad yili d aḥurri, yesɛa lḥurriya. Tis tlata, ilaq ad yaweḍ linsan سن البلوغ. سن البلوغ بالنسبة للشباب، les jeunes-nneɣ, alamma yewweḍ linsan 13, 14 n sana, ara yekcem ḥedd rrijal. بالنسبة للبنات, tiḥdayin-nneɣ ttawḍent ssin n 12 n sana. À partir n 12 ans, tteblaɣent lbanat مطالبات بالصوم, ilaq ad uẓument. Walakin nekkni nesɛa lɛadat, lḥemdulillah, nufa-d deg lmujtamaɛ-nneɣ, agrud mi yewweḍ 6 snin, 7 snin, yettuẓum walu kan ass n 27. U dagi, a ccix, ad k-d-iniɣ yiwet lɛada, yeɛni, ma ca Allah, nekkni i tmurt-nneɣ n Leqbayel, asmi ara yuẓum ugrud 6 snin, 7 snin, ass amezwaru, ad tafeḍ yemma-s ass-nni n 27, ad s-id-tesseww afḍir, ad s-id-tesseww timellalin, yerna ad yali ɣef lqermud, ad yefḍer makken ara yedden, akken neqqar d tameɣra. Ass-nni linsan, ak qqaren ass-agi yuẓam, mmi-k d amecṭuḥ, necfa-d akk asmi dɣa yuẓameɣ, yemma ad tt-irḥem Rebbi, lwaldin-iw ssulin-aɣ ɣef uxxam, sewwen-aɣ-id acebbaḍ, afḍir, deg-s timellalin s uyefki, akken ɣef lmeɣreb ad tefḍreḍ akkenni, c'est un événement. Yeɛni, lḥemdulillah, mazal lmujtamaɛ-nneɣ d ineslem, d amaziɣ, d aḥeqqani, mazal-iten ar ass-agi lɛadat-nneɣ xeddmen lɛadat-agi, walḥemdulillah. Idan lɛebd, akkagi, u deg ssunna, iǧuz ḥetta a ccix-nneɣ, mmi-k neɣ yelli-k yesɛan 6 snin, 7 snin, ad s-tiniḍ ad yuẓum, ad yuẓum, ma yehwa-s ad yuẓum a sidi, par étape, ad yuẓum i 8 n ṣṣbeḥ alamma d ṭṭhur, alamma d 2, aseggas amezwaru. Aseggas wis sin, anef-as ad yuẓum, par exemple, i 8 alamma d 4. Yiwwas ur t-iɣlib ara Remḍan, ad t-yuẓum i ṣṣbeḥ alamma d tameddit, ad tɛiwdeḍ tanefsit-is ɣef ṣṣiyam, akken d ṣṣabi d amectiṭuḥ. Wigina فيما يخص شروط الصوم, amek i ilaq linsan, ilaq ad yili, ad yuẓam, ssin-ines, kadalik ilaq ad yili linsan iṣeḥḥa. Xaṭer linsan lmariḍ, ma yella linsan yehlek, neɣ ur yewwiḍ ara ɣer l'âge-agi, ur ilaq ara linsan ad t-issufri, ad s-yini ad tuẓumeḍ s ddreɛ. Ad uɣaleɣ tura ar baɛḍ leɛdar, ayen umi neqqar nekkni leɛdar. Leɛdar-agi nesɛa, Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yeqqar-d: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. Umbeɛd yeqqar-d: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Dagi, lɛebd yellan d amuḍin, lɛebd ihelken, yefka-yas-d Rebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ad yefḍer, ad yečč ass-nni yehlek, ma iwala iman-is ur yezmir ara ad yuẓum, umbeɛd ad t-iqḍu. Mi ara t-iqḍu, ma yečča ussan n Ramaḍan, ur yelzim ara fell-as ad ten-iqḍu akkenni 20 yum neɣ 15 n yum. Ilzem fell-as deg useggas yesɛa 11 n ccher, izmer Remḍan yusa-d deg unebdu, netta ad iruḥ alamma d mois de décembre, mi ara d-ikkat ugeffur, mi ara ilin wussan wezzigit, retracés, izmer ad iqḍu Remḍan-ines, ad yuẓum yiwwas, ad yečč yiwwas yumayen 3 eyyam, ad yuẓum yiwwas, l'essentiel ad yuẓum, ad iqḍu Remḍan-ines gar-as d Rebbi ɛezza wa jella i t-id-ixelqen. Wagi qqaren-as, mi ara yili lɛebd yesɛa aṭṭan iḥellun, c'est un jeune, yehlek la grippe, neɣ yenna-yas-d ṭṭbib, ussan-agi ur tettuẓumeḍ ara, ur yuẓam ara, beɛd asmi ara yeḥlu, ad yuẓum, neɣ ma yella lɛebd ixdem une opération, ad iqḍu Remḍan-is d lqaḍa, xaṭer wagi qqaren-as d aṭṭan iḥellun. Ma yella lɛebd من ذوي الأعذار, fi sabil lmital, yehlek sskeṛ, ami ixeddem l'insuline, ami iɣelli, ami ṭṭbib-ines yenna-yas ur tezmireḍ ara ad tuẓumeḍ, yewweḍ ar yiwet ddaraǧa, Allah ɣaleb, alamma yemmut. Neɣ ma yella linsan d amɣar, iɛedda 75 sna, 70 sana, yuɣal ifqed leɛqel-ines, yuɣal ur iḥess ara acu d-iqqar, yuɣal ma yehlek, ma yuẓam, ad ikemmel deg lehlak, winna yefka-yas-id Rebbi subḥanahu ɛezza wa jella ad yečč ɛla ḥsab lḥala-ines. Ma yezmer ad t-iqḍu mutafarriqan, ad t-yeqḍu, ma ur yezmir ara ad yefdu, ad ixelleṣ lfidya, bimeɛna izmer kul tameddit ad d-yawi yiwen igellil ad t-yessečč, am akken isett deg uxxam, من أوسط ما تطعمون أهليكم, yeɛni lmakla tawesṭit i nsett deg uxxam-nneɣ, neɣ ad yefdu linsan ad ixelleṣ ɣef kul nnhar une somme d'argent, fi sabil lmital, la somme-nni ilaq ur d-tṣubb ara i lqima nneqdiya n zakat lfiṭr. Ma nesɛa zakat lfiṭr, nessufeɣ 10000, awfan axir afḍal lɛebd ad ixelleṣ ɣef Remḍan-is 10000 d asawen, yeɛni 12000, 11000, 14000, 15000. Ma yella linsan labas bih, d amerkanti, d amɣar, ur yezmir ara, maɛlic ad iwesseɛ ɣef yiman-is, ad ixelleṣ alamma d 20000. Walakin من أوسط ما تطعمون أهليكم, yeɛni ilaq ur d-tṣubb ara kan lexlaṣ-nni i lqima nneqdiya, lqima-nni n zakat lfiṭr, n 10000 d akessar. Wagina d ayen umi neqqar nekni أصحاب الأعذار, lɛebd amuḍin. Ma d lɛebd yellan d lmusafir, lɛebd yellan c'est un voyageur, zik lɛibad ttvoyagin afḍal. Ma iruḥ linsan ar ssuq ṣṣbeḥ, ad d-tafeḍ ssuq yebɛed, d azɣal. Walakin Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla fi hada zzaman yesser-d limkaniyat. Ad iruḥ tura linsan sya ar Marikan, sya ar Fransa, i saɛtin 3, sya ar Kanada, i 7 swayeɛ. Ṣafi linsan lmebda, yefka-d Ṛebbi linsan, lɛebd yellan d lmusafir, yefka-yas-d Ṛebbi rruxṣa ad yečč. D rruxṣa. Ṛebbi ɛezza wa jalla iḥemmel lɛebd ad yawi s rruxṣa-ines, am akken yewwi s lɛazima. Walakin ma yella linsan izmer ad yuẓum, ur yettenṭerra ara, d lmusafir, afḍel ad yuẓum. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla yeqqar-d: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Ma ur tettenṭerrayeḍ ara, tuẓameḍ, biha wa niɛmat, axir. Ma yella twalaḍ iman-ik ad tenṭerreḍ, tewwiḍ ssunna, tfeḍreḍ, min beɛd ad teqḍuḍ Remḍan-inek. D acu kan dagi, lɛulama ḥeddden lmasafa. Fuqaha lmalikiya, lǧumhur, nnan-d lɛebd mi ara yefḍer, ilaq ad tili masafatu lqaṣr. Yeɛni ilaq ad tevwayajiḍ, akken ad nini, ad ɛeddin 84 kilomètres. Ara tevwayajiḍ, ama i l'avion, ama i tkeṛṛust, dinna tzemreḍ ad tfeḍreḍ. Walakin aqal lmasafa-agi n 84 kilomètres, ur yeǧǧuz ara ɣef linsan ad yefḍer ma yella musafer, ḥaca ma yella yehlek. Walakin ma yella musafer fuq 84 kilomètres, yeǧǧuz ad tfeḍreḍ, umbeɛd ad teqḍuḍ. Walakin afḍal, ma ur tettenṭerrayeḍ ara, ad tuẓumeḍ axir. وأن تصوموا خيرا لكم إن كنتم تعلمون. Wagi fima yaxuṣ lɛebd yellan g lmariḍ. Umbeɛd steqsayen-d beɛḍ lɛibad, ɣef fi sabil lmital, ma yekkes-d linsan idammen, netta d anuẓan. Mi ara d-tekkseḍ idammen keččini d anuẓan, fi sabil lmital, Remḍan-ik iṣeḥḥa. Yerna imi d-nehder ɣef lbab-agi, yelha ɛla mada ssana kamel d laǧer. Linsan ad iruḥ ad d-ikkes idammen, telha i ṣṣeḥḥa-ines, kadalika ad yenfeɛ yis lmuslimin, inselmen, imuḍan yellan am netta. Kadalik fima ixuṣṣ lɛebd yellan d amuḍin, lɛebd fi sabil lmital yettawin, akken i kkateɣ les piqûres i Remḍan, hal Remḍan-inu iṣeḥḥa neɣ ala? Dagi lɛulama nnan-d ma llant les piqûres-nni tisegnayin-nni muɣaddiya, yeɛni vitamini, tisegnin-nni seččay Remḍan, g lwarid. Ma yella non vitaminé, tisegnin-nni-inek iṣeḥḥa. Ayen ara yečč bnadem, ayen ara yexdem bnadem ad yaweḍ ar lǧawf, win ay yessefḍar Remḍan. Ayen ur nettaweḍ ara ar lǧawf, ur yessefḍar ara Remḍan. Dagi kadalika ad d-ḍekkreɣ les asthmatiques. La pompe-nni, lbuxax-nni, la pompe-nni xeddmen les asthmatiques, ur tesseččay ara Remḍan. Xdem-itt ɣef yiman-ik, xaṭer lɛulama qqaren-d tinna d aḍu, d lbuxax, ad tt-txedmeḍ i wakken ad k-iɛiwen ɣef tnefsit-inek, ur tettaweḍ ara ar lǧawf-inek. Kadalika, ḍekkren-d ahl lɛilm lqaṭarat ara yexdem linsan, lmariḍ, fi sabil lmital, di tiṭ-is neɣ deg umeẓẓuɣ-is, xas tewweḍ-d ar lḥelq-inek ur tessawaḍ ara Remḍan. Xaṭer xas tewweḍ-d ar lḥelq-inek ur tessawaḍ ara ar lmaɛedda-inek, ar lǧawf-inek. Idan, tigi lumuṛ ur ssefḍarent ara i Remḍan. Bɣiɣ kan ayen yeɛnan lfidya-yakini, yiwen d amɣar, ur yeɛqel ara, ur yuqim ara. Ma yečča, yečča Remḍan, imawlan-is ad xellṣen lfidya-yakini bac, imi yečča. Est-ce que mkul ass ara yettxelliṣen fell-as, neɣ yezmer ad tent-isdukkel i ccher? Allah ibarek. Lfidya-agi n ṣṣiyam i d-nenna, ilaq ad tili sennig lqima nneqdiya li zakat lfiṭr. Yezmer ad tt-ixelleṣ linsan deg wass amezwaru n Remḍan, ad yeṭṭef yeɛni, akka ma nenna-d lɛebd yettxelliṣ 12000, ad tent-imultiplier ɣef 29 neɣ ɣef 30 yawm, ad d-yeṭṭef la somme-nni, iǧuz ad tt-ifk deg wass amezwaru n Remḍan. Iǧuz. D acu kan, ilaq ad tt-ifk i win i tt-imiritin, ad tt-ifk i win i tt-istahlen, i win i tt-istaḥeqqen, ad iqelleb igellil, yellan d igellil, d taǧǧalt, d agujil, ad s-yefk linsan ṣṣadaqa-yagi, ad s-yefk linsan lfidya-yagi. Neɣ yezmer linsan ad tt-yeǧǧ alamma d ass n 27, ass n 28, kadalika ad tt-yefk ɣef ubrid. Neɣ yezmer ma yesɛa nniya, kul ass ad tt-yefk. Walakin rafɛan lil ḥaraj, ad tt-yefk lɛebd ɣef ubrid axir. Mi yebda Remḍan, neɣ yettnaṣif n Remḍan, neɣ deg yixef n Remḍan, mi ara yekfu ccehr n Ramaḍan. D acu kan ad d-akkdeɣ, ilaq aytmaten lɛebd ad tt-yefk i win i tt-istahlen, xaṭer ad txellṣeḍ ɣef Remḍan-ik. Ilaq lḥasana-nni-inek ara tawiḍ ad tt-tefkeḍ i win i tt-istahlen, lɛebd ineslem, aẓawali, ad t-tɛiwneḍ, Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ad d-iferreǧ fell-ak. Aseqsi kan aneggaru, le côté pratique akken qqaren, nekni necfa-d zik nettuẓum imi ara yaddan ccix i nsett Remḍan. D netta meḥsub i ɣ-id-ittaken licara bac ad, tineggura-yakini llan wid i k-iqqaren tzemreḍ, yewweḍ lweqt ad teččeḍ. Amek ara nwali tamsalt? Allah ibarek. Nniɣ-ak zik qqaren-ak yiwen umeslay, qqaren-t imɣaren-nneɣ. Wameslay-agi, ad ken-ihdu Rebbi, slet-as mliḥ. Qqaren-ak zik asmi tella nniya, amɣar yessawal, bimeɛna amɣar yessawal lxir. Amerkanti, lɣani, yettnawal, yettṣeddiq. Ameẓyan yettaɣ awal. Le but dagina, ameẓyan yettaɣ awal. Ameẓyan am wa, ameẓyan d ljeune, lɛebd yellan d amecṭuḥ. Walakin i zzman-agi i d-neggra, ruḥent-aɣ ciṭuḥ les valeurs. Ama i tuddar-nneɣ, ama i temdinin-nneɣ, ḍehrent-d ṭṭawaif-agi d-teqqareḍ a ccix-nneɣ. Llan lɛibad setten beɛd lefjer, akin mazal ur d-ilul ara lefjer. Akini diɣen bezzaf i tettruṭar, dima tettarǧum ccix alamma yedden ara teččem. Ilaq melmi iṣub yiṭij kan ad teččeḍ. Naɛam, nekkni s l'a'imma, s lɛulama, s lmujtamaɛ lqabaili, ulac wi inekkren ssunna n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Mi ara d-yili lefjer, Rebbi yeqqar-d: "Fakulu wacrabu ḥatta yatabayyana lakum lxayṭu labyaḍ min lxayṭi laswadi min lfajri, tumma atimmu ṣṣiyama ila llayl." Kni neẓra deg ssunna, deg ccreɛ, deg lɛurf, i tjaddit, i tnaṣlit, i tcerɛit, ad yuẓum bnadem i lefjer alamma d tawadna lmeɣreb. Tawadna-agi lmeɣreb, lḥemdulillah, Rebbi yefka-yaɣ-id lɛilm, yefka-yaɣ-id ɛilm lfalak. Llan lɛulama i ixeṭṭeṣṣen, fkan-aɣ-id des calendriers, rruznamat, i melmi d lefjer, i melmi ara yadan lefjer, i melmi ara tadan lmeɣreb, yerna fkan-d-id s tedqiq. G lfizya, g lfalak, nesɛa lɛulama ɛebra aqṭar lɛalam, dagi tmurt-nneɣ Lezzayer, mi ara k-id-fken akinin i lweqt-agi ara d-ilal lefjer, i lweqt-nni i yettlala lefjer. Ṣafi, awufan bnadem ur yettdipasi ara lweqt-nni n ladan n lefjer. Ladan wis sin, mi ara yini "Ṣṣalatu xayr min nnawm", mi ara d-yini "Allahu akbar", tekfa lmakla, tekfa tissit. Kadalika, uqbel lmeɣreb s niṣf ssaɛa, ma yenna-yak lɛebd ilaq ad teččeḍ, ala, ilaq ad terǧuḍ lmu'addan, ccix lǧameɛ, alamma d-iddan, ama i taddart i lǧameɛ, neɣ ad teččeḍ ar lidaɛa, neɣ ad teččeḍ ar ttelfaza. Acuɣer? Tamezwarut, ṣṣiyam-agi iweḥḥed lmuslimin. Ddin-nneɣ yesteɛlem-aɣ lwiḥda. Ad nečč deg yiwen lweqt, ad nefḍer deg yiwen lweqt, fi sair aqṭar lɛalam lislami. Tis snat, ur nessekcam ara bab lfitna. Bab-agi n lijtihad, melmi i iṣubb yiṭij, neɣ melmi i d-ilul yiṭij, mačči akk lɛibad feqhent. Mačči akk lɛibad ssnen-t. Ṣafi, ad neǧǧ lijtihad i yimawlan-is. Nekni ad nqelled, ad nili muqellidin, ad nqelled ahl lmadahib. Tis tlata, deg ccṛeɛ n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, lɛebd ineslem, yenna-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: عليكم بالسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد. Nesɛa lumma, nesɛa tamurt, nesɛa ddula, tefka-aɣ-id rruznama, ilaq ad nḍuɛ lḥakem-nneɣ, wagi d ccṛeɛ. Ad nḍuɛ win yellan d lmes'ul, ur d-nettinventi ara, ad nečč mi ɣ-ihwa, ad nefṭer mi ɣ-ihwa nekni, s yisem n ssunna, u nekni nusi'u ila ssunna, u nekni balak ad nečč Remḍan ur nettfiq ara. Lida, ilaq ad nuẓum. Mi ara yedden lefjer, ad neḥbes lmakla, ad nili limsak. Bel wizarat ccun ddiniya wal awqaf, ad sen-ibarek Rebbi, fkan-aɣ-id des précautions. Nnan-d ilaq 10 ddqayeq uqbel lefjer ad nemsek. Ttaken-aɣ-id lyawmiya n limsak, nettwezziɛ-itt. Lidaɛa, ttelfaza, daymen kul nhar tameddit ad d-tini limsak ɣef ssaɛa leflani. Ma yella lefjer ɣef 3:30 i Tizi Wezzu, ad k-inin limsak i Tizi Wezzu ɣef 23. I wakken ɣef 23 ad tesweḍ aman, ad tebrusiḍ lasnan-inek, ad tekkreḍ ad tetweḍḍiḍ, ad d-tawiḍ nniya ad tuẓumeḍ, i wakken ur yettruḥ ara laǧer n ṣṣiyam-inek. Tameddit kadalik ad nesɛa lifṭar, ad idden limam, ad d-yini Allahu akbar lmu'eddin, ad nefḍer akk deg leǧwameɛ, ad nefṭer akk, ma ca Allah, deg tuddar, wa iheddu iniɣman i wa, wa iheddu tazart i wa, wa yettseqqi ad nuẓam s waman neɣ s llaben, yettili ǧew taɛ ṛṛeḥma. Ma d lumuṛ-agi, ad d-cireɣ ɣer yiwen n lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, slet-as mliḥ ay igad i ɣ-d-isellan. Nnan-ak asmi yuli Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg Lisra'i wal Miɛraǧ, iwala Nnabi ɛalayhi ssalam yiwen n lqawm iɛelleq-iten Ṛebbi ɛezza wa jalla deg lɛaraqib-nsen. Bimeɛna, iɛelleq-iten Ṛebbi gar igenni d tmurt, deg wanda? Dagina, taḥt lliḥya-nsen. Deg lḥulqum-agi, iɛelleq-iten Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla. Inna-yas Nnabi ɛalayhi ssalam i Lamin Ǧibril: Anwa widak-inna ya Rasul Allah? Acu xedmen lɛibad-inna i iɛelleq Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla ma bayna ssama'i wal ard, gar igenni d tmurt, iɛelleq-iten deg lɛaraqib-nsen, i d-yenna ḥadit Nnabi ɛalayhi ssalam. Inna-yas Lamin Ǧibril, Sidna Ǧibril, inna-yas: Ya Rasul Allah, inna-yas, widak-inna هم الذين يفطرون قبل تحلة صومهم. Inna-yas, igad i iɛelleq Ṛebbi subḥanahu gar yigenni d tmurt, inna-yas, d igad ifeṭṭren uqbel ad d-tas lmeɣreb, uqbel ad d-yas lweqt lḥaqiqi n lifṭar. Ṣafi, muqel ay atmaten, lɛebd ma yuẓam, ifḍer uqbel lawan, ad t-iɛelleq Ṛebbi, ad t-iɛeddeb ma bayn ssama'i wal ard. Ad tqebleḍ ad tuẓumeḍ, u ad tettǧerrɛeḍ ɣef Ṛebbi subḥanahu, ad tfeḍreḍ uqbel lawan, u ad txalfeḍ lɛada akked ssunna akked nniḍam n ahl lbaled, ad tfeḍreḍ weḥd-k, umbeɛd ad yili lǧaza-inek, ad k-iɛelleq Ṛebbi subḥanahu ma bayn ssama'i wal ard. Ini-d ṭṭaifa-agi acu d-rebḥen, ṭṭaifa-agi acu i ifazen, ṭṭaifa-agi acu n nniḍam i sɛan. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.